Masithi mhlawumbi sineunxantathe onamacala amathathu, oneli cala salibiza mhlawumbi ngucala kuthiwa ngu-B. U-B unobukhulu obungu-12 units ke ngoku, 12 units. Elinye icala lalo nxantathu salibiza icala elingu-C, tshintsha umbala azawuba luhlaza eli cala, ngu-C, ubude balo ngu-9, ubude beli cala lika-C. Sizama ufumanisa elinye icala ke ngoku lalo nxantathu elingu-A. Eli cala sizama ulifumanisa, obude asibazi, salibiza icala u-A ke ngoku, u-A asimazi ke ngoku uba yintoni ubude bakhe. Sizawukwazi ke ngoku ufumanisa eli cala uba siyayazi laa angle ke ngoku phayana phakathi ko-B no-C. Uba siyabadibanisa, siyabasondeza u-B no-C, eli cala lika-A lizawuba lincinci, kodwa uba inkulu laa angle phakathi ko-B no-C, eli cala lika-A lizawuba likhulu, njalo njalo. Kodwa sayinika le angle utheta, sawulibiza utheta, ibe ngu-87 degrees ke ngoku ubukhulu bakatheta. Sizamfumana kanjani ke ngoku lo A? Ndinikhuthaza kwenzele niyenze le nto ngokwenu. Mhlawumbi ke ngoku singakwazi usebenzisa le nto kuthiwa yi-law of cosines ke ngoku. Ikwazi usinceda xa sazi amacala amabini ne-angle phakathi kwala macala amabini siyaziyo. Sawuthi ke ngoku ithi laa rule ngu-A squared is equal to B squared, eli cala silaziyo, plus C squared. Uba ibiyi-right triangle apho ibingu-90 i-angle phakathi ko-B no-C, besizawuma apha sithi A squared is equal to B squared plus C squared. But kodwa i-law of cosines iyasiyeka ngoku, sikwazi siqhubekeke senze noba ngoba sisebenzise noba yeyiphi i-angle ke ngoku, sifumanise noba yeyiphi i-angle, xa noba yeyiphi i-angle ekhoyo phayana sikwazi ufumana u-A. Ithi ke ngoku thabatha 2 BC, siphindaphinde amacala omabini la siwaziyo, BC, siphindaphinde no-cosine katheta, cosine theta, theta wethu ngu-87 ke ngoku kule game. Lo theta ke ngoku le angle phakathi ko-B no-C i-opposite ku-A ke ngoku. Ibaluleke ngaloo nto, fanelekile ibe opposite ku-A, sikwazi usebenzisa cosine rule. Uba ibileya i-angle besingazukwazi uyisebenzisa le cosine rule. Into eyona ibalulekileyo laa angle lena i-opposite ku-A ke ngoku, yiyo ebalulekileyo. Uba akekho asinayo laa angle, asizukwazi ufumanisa u-A uba yintoni ubukhulu bakhe. Masisolve ke ngoku. Sino-A squared is equal to B squared. Andithi siyamazi u-B yintoni? Ngu-12, 144, 12 squared, plus C squared ngu-9 squared, plus 9 squared, 81. Thabatha 2 times B ophindaphinde no-C, 2 u-B ngu-12, u-9 u-C ngu-9, 12 ophindaphindwe kunye no-9, cosine katheta, cosine u-87 degrees ke ngoku, cosine 87 degrees. Nantso ke ngoku, sawufumana ntoni? 144 plus 81 uzasinika ntoni? 225. Ndingayifaka kwiikhaltyhuletha zenu. Thabatha 12 times 9 uzasinika 108, ophindaphinde ngo-2 ku-216. Thabatha 216 cosine 87 degrees, 87 degrees. Masikhuphe ke ngoku iikhaltyhuletha zethu. Ngu-A squared ke lwana. Khame mandibhale u-A, ndibhale u-A, ndizawuskwerisha amacala omabini. U-A is equal to square root yonke laa nto ipha ngaphakathi. Ndicopy paste, ndiyikope, ndizawuphinda ndiyibeke phaya, ndiyayibhala nje ngokutsha. U-A uzawuba ngu-square root ka-225, thabatha 216 cosine 87 degrees. Nantso ke, sikhuphe ikhaltyhuletha yethu. Funa niqinisekise ikhaltyhuletha yenu iku-degrees ke, ne. Phaa. Phambi koba niyenze nto, sithi square root, make nantsi siqinisekise iku-degrees ne, eke ewe iku-degrees, naleyana iku-degrees. Hayi, singakwazi uqhubekeka ke ngoku, asisebenzi ngee-radians. Ngu-225, thabatha 216 cosine 87, 87 degrees, ayingo-88, 87 degrees. Sawufumana ntoni ke ngoku? Sithi equals, sicofa enter, 14.618. Iqhubekeke, iqhubekeke, iqhubekeke. Sizayibhala kodwa thina sifuna, sayibhala mhlawumbi sithi 14.6 mhlawumbi thina. Ubude ka-A, ubude bakhe okanye ubukhulu bakhe ngu-14.6. Nabo ke ubukhulu buka-A. Nantso impendulo yethu.